Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады федералон службӕйы арӕнгӕрон управленийы сырӕзтыл 105 аз кӕй сыххӕст, уый цытӕн паддзахадон театры бӕстыхайы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Управленийы службӕгӕнджытӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Стыр экраныл организатортӕ равдыстой ацы управленийы цы кадджын фӕндӕгтыл рацыд, цы хӕстӕ ӕххӕст кӕны ӕмӕ йын цы нысаниуӕг ис паддзахадон интерестӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады федералон службӕйы арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕг Владимир Шемелинин йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, алы паддзахадӕн дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ахӕм арӕн управлени, уымӕн ӕмӕ алкӕцы паддзахадӕн дӕр ис йӕхи арӕнтӕ ӕмӕ сӕ хъӕуы хъахъхъӕнын. Являются границы, необходимо обеспечивать безопасность наших граждан, обеспечить их покой, мирный труд. Ну и сегодня мы отмечаем 105-летие образования пограничных органов, которое мы отчитываем от создания декрета Совета народных комиссаров. Наш профессиональный праздник является одним из ярких символов преемственности, единства поистине героических традиций. Символом народной благодарности и уважения ко всем, кто в разные исторические эпохи укреплял, оберегал, защищал рубежи нашей земли. Цытджын церемонийы хайад райстой нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан, парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан ӕмӕ ӕндӕр разамонджытӕ. Уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕн раарфӕ кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Уый йӕ раныхасы банысан кодта Хуссар Ирыстоны уӕвӕг Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады федералон службӕйы арӕнхъахъхъӕнджытӕ ӕдасдзинады фарстытӕм стыр хъусдард кӕй дарынц ӕмӕ цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ службӕйон хӕстӕ. Вы с честью выполняете свой воинский долг по защите рубежей нашей исторической Родины. Самоотверженно отражаете любые посягательства на свободу и территориальную целостность страны. Так было и в июне 1941 года. Именно советские воины-пограничники первыми приняли неравный бой, доблестно сражались на фронтах Великой Отечественной войны. Их героизм и отвага навечно останутся в памяти народа. Слова особой благодарности в этот торжественный день хочу адресовать сотрудникам пограничного управления Федеральной службы безопасности России в Республике Южная Осетия, поставившим себя служению югоостинскому народу. Вы твердо стоите на страже государственной границы Республики Южная Осетия. Уверен, что и впредь будете достойно выполнять свои обязанности. Крепкого вам здоровья и дальнейших успехов. Мира, добра и благополучия вам и вашим семьям. Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны уӕвӕг Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады федералон службӕйы арӕнгӕрон управленийы цалдӕр кусӕджы. Наградить медалью за службу на страже мира в Южной Осетии Осипова Павла Владимировича. Нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн 2007 азы августы хӕсты фӕстӕ бадзырды бындурыл нӕ бӕстӕйы арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управлени ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц паддзахадон арӕнхъахъхъӕныны хъуыддаджы сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Арӕнхъахъхъӕнджытӕ ма хъарм ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр. Это те люди, которые первыми в стране встречают рассвет и которые по долгу службы первыми встречают врага у стен нашей земли, нашей Родины. Многие поколения пограничников показали, что это особые люди, наделенные особыми чертами, потому что на границе не может быть какой-то двойственности. Мы, конечно, склоняем голову перед теми всеми ветеранами, которые показывают своим примером воспитывали наших предшественников, наших учителей. Примером, которого вы все здесь присутствующие в зале, по этому примеру, стали на этот путь. Я хочу вас поздравить с вашим профессиональным праздником. Крепкого здоровья, благополучия, спокойной границы. Отдельное слово хочу сказать всем членам семьи, потому что на вторую половину вашей всегда возлагается очень большая ответственность. Уют в доме, постоянное поддержание очага и, конечно, благополучие. Цытджын хайы фӕстӕ йӕ хайадисджытӕн равдыстой бӕрӕгбонон концерт дӕр. Тишина на границе, опять тишина. Только сердце стучит, разбивая часы на минуты. Отаты Алена, Куыдзиты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. 2008 азӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн цы ӕхсӕнпаддзахадон ахастытӕ сфидар сты, уыдон фӕдыл чиныг ныффыста экономикон зонӕдты кандидат Дзабиты Александр. Чиныджы презентацимӕ хуынд ӕрцыдысты ахуыргӕндтӕ, хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Зонад-иртасӕн институты актон залы уагъд ӕрцыд экономикон зонӕдты кандидат, зонадон институты хистӕр зонадон кусӕг Дзабиты Александры чиныг «Становление межгосударственных отношений Республики Южная Осетия и Российской Федерации». Дзабиты Александр куыста Уӕрӕсейы ӕддагон экономикон бастдзинӕдты ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министрӕдты. Уый у нӕуӕдзӕй фылдӕр зонадон статья ӕмӕ аст ахуыргӕнӕн чиныджы автор, кӕцыты дзырдӕуы дунеон экономикӕйы ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон базарады фарстытыл. Ныр та кусы Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты хистӕр зонадон кусӕгӕй. Читал лекционные курсы по следующим направлениям. Это мировая экономика, международные экономические отношения, внешнеэкономическая деятельность России, международная торговля, таможенное дело. Автор более 90 научных статей, 8 учебников, 5 монографий, посвященных мировой экономике, международной торговле и таможенному делу. Ну, круг научно-исследовательских и профессиональных интересов достаточно широк. Ацы чиныгыл автор куыста азы бӕрц ӕмӕ дзы сӕйраджыдӕр дзырд цӕуы 2010 азӕй фӕстӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн цы ахастытӕ сфидар, уыдон нымӕцы нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕстон-техникон ӕмкуысткӕнынад, базарадон-экономикон ӕмӕ инвестицион ӕмкуысткӕнынадыл. В связи с обострением геополитической и геоэкономической ситуации и конкуренции в современном мире, возрастанием глобальных угроз и вызовов повышаются масштабы и значимость развития и укрепления международных отношений. В этом контексте формирующиеся российско-евразийские межгосударственные отношения требуют отдельного научного анализа по дальнейшему развитию и совершенствованию этих отношений. Чиныджы презентацимӕ автор ӕрбахуыдта бӕрнон бынӕтты чи кусы, уыцы адӕмы. Уымӕй къуыри раздӕр та сӕм арвыста йӕ чиныг, цӕмӕй развӕлгъау базонгӕ уой йӕ мидисимӕ. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министр Тадтаты Дзамболат банысан кодта, лӕмбынӕг кӕй базонгӕ авторы куыстимӕ ӕмӕ загъта йӕ фиппаинӕгтӕ. Потому что я читаю книгу, это исследование не совсем экономиста, ознакомливаясь с ним, потому что здесь очень большой спектр вопросов, которые рассматриваются и описываются, и экономист столько не охватил. Видимо, Александр Петрович имеет незаурядный, так скажем, опыт в этом направлении. И я здесь вижу и перо историка, и перо экономиста, и перо, может быть, филолога, который пытается структурировать и сорганизовать научные знания. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар банысан кодта чиныг цымыдисон кӕй у. Бакӕсӕн дзы ис Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕнпаддзахадон ахастыты сфидар кӕныны процессы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, уый хорз лӕвар кӕй уыдзӕн нӕ паддзахады хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы банымайыны 15 азы юбилеймӕ. Было отмечено о том, что как динамично развиваются наши отношения, это на самом деле так. Тот объем подписанных двусторонних документов, здесь прозвучала цифра 130, но это на самом деле очень живой процесс, он постоянно меняется, наполняется, и я могу вас заверить, что в ближайшее время тоже мы ожидаем подписания очередных документов. Это будет происходить постоянно, поскольку те базовые договоры, которые есть до 2008 года, уже сотрудничество 2015 года в интеграции, они постоянно обрастают, как было уже отмечено, по всем сферам нашего взаимодействия. Чиныджы мидисы фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады минӕвар Александр Журов. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм егъау куыст ацы темӕйыл фыст ӕрцыд фыццаг хатт. Не было последовательного анализа, последовательного взгляда на то, с чего мы начинали и чего мы достигли по прошествии того момента, когда Южная Осетия была признана Российской Федерацией. На самом деле сделано немного. Об этом говорит и договорно-правовая база. Мы насчитываем порядка 130 где-то документов наших двусторонних, да, включая межрегиональные, которые регулируют все сферы нашего двустороннего взаимодействия. Будем надеяться, что в дальнейшем и ученые российские, и югостинские будут уделять более пристальное внимание. Чиныг рацыд 2031 азы Мӕскуыйы, рауагъдад Наука-йы. 1282 экземплярӕй. Ӕмӕ хорз ӕххуыс фӕуыдзӕн зонадон кусджытӕн, ахуыргӕнджытӕн, аспиранттӕн, студенттӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмахастытӕ кӕй цымыдис кӕны, уыдонӕн. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Ацы азы 75 азы сӕххӕст уыдаид курдиатджын адӕймаг Гобозты Валерийыл. Зынгӕ поэт, журналист, публицист, тӕлмацгӕнӕг ӕмӕ шахматисты номыл мысӕн изӕр уагъд ӕрцыд Централон библиотекӕйы. Уырдӕм ӕрбацыдысты кӕимӕ куыста, йе мгӕрттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм, афтӕ ма йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ. Стыр курдиаты хицау уыд Гобозты Валери. Раст хӕлар ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг афтӕмӕй баззад, чи йӕ зыдта, уыдоны зӕрдӕты. Ацы курдиатджын поэт ӕмӕ журналист, шахматист ӕмӕ филологон зонӕдты кандидаты райгуырдыл ацы бонты 75 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн нӕ горӕты сӕйраг чиныгкӕсӕндоны сарӕзтой мысӕн изӕр. С 1998 года до конца жизни он работал преподавателем Югостинского государственного университета. В 2005 году он стал заведующим кафедрой журналистики, а в 2008 году он успешно защитил диссертацию в СОГУ. Был доцентом Югостинского государственного университета и также по совместительству работал в научно-исследовательском институте. Гобозты Валерийӕн курдиатджын поэт ӕмӕ прозаикӕн, тӕлмацгӕнӕг ӕмӕ публицистӕн нӕ алфӕмблай дунемӕ уыд йӕхи ахаст ӕмӕ цӕстӕнгас, нӕуӕдзӕм азты цы уацмыстӕ ныффыста, уыдон та семыцаг сты маст ӕмӕ фыдохӕй нӕ адӕмы хъысмӕты тыххӕй. Мӕн ӕмдзӕвгӕ ныффыста Дзабиты Геннадийӕн Цъындыцӕхӕн. Бакаст цӕвӕй фӕндзӕм скъола ахуыргӕнӕг Цхуырбаты Аллӕ. Болат иу сӕгъ Батрадзы фӕдӕ, Лӕбурынц Иры удмӕ гуырдзы. Йӕ хъӕрахст хъуыст фӕдисӕй ӕрдзӕ, Фӕзынд йӕ цӕстытӕй зынг фӕттӕ. Ӕхста ирон лӕг, ӕнӕрцӕф, Йӕ риуӕй ратыдта йӕ зӕрдӕ, Ныккалдта сау знӕгтыл цӕхӕртӕ, Ӕхсыст йӕ уды масты хсӕрдзӕн. Цыма нылдӕлсӕджыт фӕкъаддӕр йӕ уарзт Ирыстонмӕ, Нӕ хӕхтӕн сӕ кад йӕ цӕсты рукӕйттӕ. Фӕхӕссы кӕд йӕ уд, йӕ цӕхӕр, Ӕнӕ хъайтартӕ зынгӕй зӕххӕн Йӕ риуы райгуырынц вулкантӕ. Изӕры Валерийы тыххӕй сӕ мысинӕгтӕ дзырдтой мыхуыры органтӕ ӕмӕ паддзахадон университеты кӕимӕ куыста, уыдон. Ацы адӕймаг уыди диссаджы уӕздан, фӕлмӕн, афтӕ ӕнкъарӕг, тынг ӕнкъарӕг адӕймаг. Ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ равдисынц ахӕм хуыз, ома тынг ӕнкъарынц дӕуӕн дӕ маст, дӕуӕн дӕ архайд, нӕ дӕуӕн де змӕлд. Фӕлӕ цыма зӕрдӕ нӕ вӕййы афтӕ. Мӕ Валери та сӕрӕй афтӕ кастӕ, ӕмӕ йӕ цӕсгом, йӕ цӕсгомыл ӕвдыста хӕуы, йӕ цӕстытӕ ӕвдыстой. Цы зӕгъынмӕ хъавыди хӕуи? Газетыл куыстам, фӕлӕ йе сфӕлдыстадыл куы дзурӕм, йӕ поэзийыл дӕр. Чи зоны, фылдӕр бонты цыдаид, ноджы дугуӕззау куы нӕ уыдаид, ӕмӕ йын фылдӕр фадӕттӕ куы уыдаид. Ирыстоныл тынг сагъӕс кодта ӕмӕ йӕ сфӕлдыстад дӕр сын нӕ хӕсты лӕппутӕй чи фӕмарди, сӕ уыдонӕй дӕр бирӕтыл номарӕн ныффыста ӕмдзӕвгӕтӕ. Валерийы тыххӕй сӕ мысинӕгтӕ дзырдтой шахмӕттӕ кӕмӕн бауарзын кодта, уыдон дӕр. Сӕ иу у нӕ республикӕйы шахмӕтты федерацийы хистӕр Саулохты Георги. Уый ӕмӕ ӕндӕр курдиатджын лӕппутӕн Валерий шахмӕттӕй хъазын амыдта Колыты Аксойы номыл лицейы. Валерийы амӕлӕты фӕстӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сфидар кодтой йӕ номыл турнир. Фӕнды мӕ зӕгъын, фыццагдӕр ӕз мыхуыргӕнӕджы куыд бахъуыды кодтон. Ивӕд нӕуӕсӕм азты куы базонгӕ стӕм ӕмӕ куы байдыдтам тренировкӕ кӕнын, уӕд рӕстӕг гыццылӕндӕр уыди. Ирынӕн нӕ ӕвзонг поколени Ирынӕй нӕ хотынджын адӕм сырӕзтысты нӕуӕсӕм азты куыд уыдис. Мӕ-иу афтӕ уыдис, горӕты рухс дӕр-иу нӕ уыди, дон дӕр-иу нӕ уыди, мӕстӕ дӕр-иу ӕрсудыстон, мӕнӕ хистӕр адӕм бирӕ мӕ зонут куыд уыдис, мӕ мӕст дӕр-иу нӕ уыди, мӕ нын лице иу гыццыл комнат уыди, кӕм-иу тренировкӕ кодтам. Мӕ-иу иу адӕймаг дӕр куы уыдис, уӕддӕр-иу ӕрбацыди, мӕ-иу афтӕ арӕх уыдис, мӕ ус-иу адӕймаг дзырдта. Мӕ-иу йемӕ тренировкӕ уыди сахат мӕрдӕг, мӕ-иу нӕ бон уыди фондз сахат дӕр фӕбадын, ӕхсӕз дӕр, афтӕ. Мӕ-иу йӕ знонетӕ сӕмыдис иуылдӕр-иу сӕ уыдон вкладывал, мӕ-иу сӕ уыдон куыд ын что мӕнӕ йӕ учениктӕ кӕнӕч. Гобозты Валерийӕн бантыст цалдӕр поэтикон ӕмбырдгонд мыхуыры рауадзын, фӕнд кодта ноджыдӕр иу ахӕм уацмыстӕ ӕмбырдгонд рӕстӕджы фурдтӕ рауадзын, фӕлӕ йын нал бантыст. Бузныг дӕн уыцы рӕстӕг, ӕз мӕ хъуыддаг дӕр имӕ уыдтӕн лӕгӕй-лӕгмӕ зонгӕ, йӕ рӕстӕджы кӕй цардтӕн, ӕмӕ мӕ хъӕбул лицей ахуыргӕнгӕ уыдис ахуыргӕнинаг шахматтӕй, ӕмӕ мын уымӕн ӕрбарвыста йӕ чиныгмӕ, абон дӕр мын бӕрӕгбынаты вӕрд у Сагъӕс Ирыстоныл. Курдиатджын тӕлмацгӕнӕг ирон ӕвзагмӕ раивта Пушкины Бахчисарайаг фонтан, Борис Годунов, Медный всадник, стӕй Михаил Лермонтов, Евгений Бородинский, Иван Бунин ӕмӕ ӕндӕр уырыссаг авторты уацмыстӕ. Йӕ кой куы рхауы, уӕд никуы хъуыды кӕнын, цӕмӕй исчи куыддӕр ӕндӕр цыдӕр зарджы зӕгъа. Алкӕмӕн дӕр фӕнды хуыздӕр ныхасӕй йӕ бонсон кӕна, равдиса. Паддзахадон радиостанцӕ куы хъуыстон, амонӕгӕй уӕдчы уыдис рубрикӕтӕ, поэзийы рубрикӕтӕ. Мӕ уыцы рубрикӕ куы райдыдта, уӕд-иу куы-иу сиу кодтон, музыкад-иу рахызтӕн фылдӕр хатт, фӕлӕ Гобозты Валерийы ӕмзӕвгӕ куы цыд, уӕд-иу лӕудтӕн ӕмӕ-иу тынг ӕнувыдӕй хъуыстон, тынг цымыдисагӕй. Изӕры хайадисджытӕ дӕр аив ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ бакастысты Валерийӕн йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Арӕх мӕн йӕхимӕ сайы, урс ӕхсӕрдзӕны цыхцыр, уыгӕрдӕны мыл ӕрзайы дидинты хӕрздӕф дзыгуыр. Мардзӕ, бабадын мӕ бӕхыл, фатау быдырты мӕ тахт, ницы мын кӕны мӕ зӕххыл райгуырӕн бӕсты ад. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Библиотекӕты ӕхсӕн адӕмон бон банысан кодтой республикӕйы столицӕйы. Сывӕллӕтты библиотекӕйы чиныгкӕсджытӕн сорганизаци кодтой бӕрӕгбоны мадзал. Изӕры хайадисджытӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕрдзырдтой сӕ иууыл уарзондӕр чингуытӕ ӕмӕ уацмыстыл. Библиотекӕйы кусджытӕ сывӕллӕттӕн сарӕзтой чысыл лӕвӕрттӕ. Ты учишь правдивым и доблестным быть, природу людей понимать и любить. Тобой дорожу я, тебя берегу. Без книги хорошей я жить не могу. Дыууын фарастӕм майы нӕ республикӕйы нысан кӕндзыстӕм нӕ бӕстӕйы иууыл ахсджиагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Хуссар Ирыстоны паддзахадон хӕдбардзинады акт райсыны бон. Уый цытӕн фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет къуыри дӕргъы уадзы алыхуызон ерыстӕ. Фыццаг хатт нӕ республикӕйы паддзахадон хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты спорты хицӕн хуызтӕй. Не мбӕстӕгтӕн арӕзт ӕрцыдысты спортивон бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ сын фадат уыд, цы спорты хуыз уарзынц, уымӕй ерыстӕм бакӕсын. Абон уал Цхуырбаты Гурамы номыл республикон стадионы сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой рог атлетикӕйӕ архайӕг спортсментӕ. Хайад сӕ райстой куыд Цхинвал, афтӕ районты минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон ерыс кодтой 1503 ӕмӕ 100 метры дӕрддзӕгӕм згъорынӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн ма турнир уагъд ӕрцыд ӕмбуархӕстӕй дӕр. Майдантыл тох кодтой 60 спортсменӕй фылдӕр. Ерысты официалонӕй байгом кӕныны церемонийы хайад райстой фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан ӕмӕ ӕмбуархӕсты федерацийы президент Уарзиаты Алексей. В этот замечательный день я хотел бы, чтобы всех поздравить с нашим праздником. Хотел бы, чтобы все участники на этих соревнованиях проявили мужество, силу, а сильнейший пускай победит. Цытджын церемонийы рӕстӕджы Уарзиаты Алексей ӕмӕ дунеон ерысты уӕлахиздзаутӕ Хаситы Зелим, Тедеты Батрадз ӕмӕ Арсен Гаспаров ӕвзонг спортсментӕн равдыстой мастер-класс. Ерыстӕ уагъд цыдысты республикон комплексон спортивон скъолайы. Хайад сӕ истой республикӕйы иууыл тыхджындӕр ӕвзонг спортсментӕ. Тренер Хъуылымбегты Мамед куыд зӕгъы, афтӕмӕй се хсӕн ис дунеон ерысты уӕлахиздзаутӕ. ուսուցիչ, спортсменти ուսուցիչ Сахи ерен истинг ის ვაზოტჯის ხორზულ ვაზოტჯის ოშ ერესტემიდაგ სტეცენ თენკ სველატ დანუთენკ პოიდო ოპიტისნან მა დოქტორ შტედერესტამ შავე მის ნამ დუნიონ ჩემპიონ და როხამ სველატ და ჯის MMA. Спортивон галуан Олимпмӕ дӕр ӕрбацыд бирӕ спортуарзджытӕ. Уым республикӕйӕн нысаниуӕгджын боны цытӕн ерыстӕ уагъд цыдысты армрестлинг ӕмӕ аивадон гимнастикӕйӕ. Армрестлингӕй ерысты архайдтой республикӕйы столицӕ ӕмӕ районты минӕвӕрттӕ. Сӕрмагондӕй рахицӕн кӕнын хъӕуы Цъинагары минӕвӕртты, кӕцытӕн сӕ къухты бафтыд цалдӕр майданы рамбулын. Ерыстӕ цалынмӕ нӕ райдыдтой, уӕдмӕ йӕ хайадисджытӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн йӕ истори радзырдта дунеон ерысты уӕлахиздзау, зындгонд спортсмен Гасситы Сослан. Турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ майдантӕй ӕмӕ кады грамотатӕй схорзӕхджын кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан. Паддзахадон хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн спорты галуан Олимпы бӕстыхайы аивадон гимнастикӕйӕ уагъд ӕрцыд турнир Олимпы стъалы, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Аивадон гимнастикӕйы тренер Цхуырбаты Земӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ турнир уагъд цӕуы фыццаг хатт, фӕлӕ нырӕй фӕстӕмӕ уыдзӕн ӕрвылазон. Мы планируем эти соревнования сделать ежегодными, традиционными и внести их в календарный план. Вот. В соревнованиях принимают участие все наши гимнастки. К сожалению, мы поздно как-то разослали приглашение, но это было такое решение очень быстрое. И в соревнованиях принимают участие только наши гимнастки, но главным судьей соревнований является главный тренер сборной РСО «Алания» по художественной гимнастике Золотарева Ирина Валерьевна. Вот. И, ну, мы бы хотели и в будущем приглашать не только Ирину Валерьевну, но и их гимнасток. И мы постараемся, чтобы эти соревнования были масштабные. Эстетическая гимнастика свою программу показывает вне конкурса. Ерысты хайадисӕг сывӕллӕттӕй алчидӕр тырныдта призон бынӕттӕ райсынмӕ. Уыдон сӕ тренертимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой ирд номыртӕ. Что со мною, то зовет вновь меня море, как будто я его волна. А в глазах каждый день лед за горизонт. Ты так близко уже, но еще Иууыл цӕттӕдӕр спортсментӕ, ома фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ чи бацахста, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕрмӕст грамотатӕ, кубоктӕй нӕ, фӕлӕ ма сын радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Райсом та спортуарзджытӕн фадат уыдзӕн бокс, тхэквондо, баскетбол ӕмӕ уӕззау атлетикӕйӕ ерыстӕм бакӕсынӕн. Афтӕ ма кӕронмӕ фӕуыдзысты волейбол ӕмӕ футболӕй ерыстӕ дӕр. Къуырийы райдианы та турнир уагъд ӕрцыд стъолы теннисӕй архайӕг ӕвзонг спортсментӕн. Оттаты Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры район уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 16. Дзауы районы ивгӕсӕст, бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 14. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 13. Ленингоры районы ивгӕсӕст, бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 15. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 15. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нардо фембӕлдмӕ эфиры.